Bienvenue aux Sources de Cheverny. Donc, nous sommes un hôtel 5 étoiles. Nous avons ouvert en 2020 et nous avons donc 49 chambres. Nous avons 45 hectares de terrain qui comprennent un vignoble, une forêt. Nous avons 5 maisons sur site où les chambres sont réparties. Vous avez le château du Breuil, la maison des fleurs, la maison des fruits, la grange aux abeilles et le hameau des marais. Nous avons deux restaurants, donc le restaurant gastronomique étoilé Le Favori, qui a eu son étoile, première étoile Michelin en mars 2022, qui est du chef Frédéric Calmels. Et à côté, vous avez l'Auberge, qui est notre restaurant plutôt bistrot, qui cuisine au feu de cheminée. Donc nous sommes ici dans une chambre prestige qui s'appelle la Bergeronnette Grise. Donc c'est notre deuxième catégorie de chambres dans les différentes catégories que nous avons. Donc nous avons les chambres supérieures qui est notre toute première catégorie, la chambre prestige, ensuite les junior suites et les suites, et pour finir la suite signature qui est le Baron Perché. وصلنا على الاوتيل رائع. فينا نقول نحن من اوائل الناس اللي عم بتصوروا عم بكون فيه لانه فتح بس من سنتين. Very high end, classy. اول ما تفوتوا الاجواء كتير حلوه, بيوت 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 بيوت, بتفوتوا بالضيعه من الا راد رح نصورها بكره. الاوضه واسعه, التخت كتير واسع, خشب ابيض. individual houses كلهم سوا محطوطين هيك معمولين وحدهم دفى بهالاجواء. ما بعتقد حدا جاي يحضر تلفزيون, في تلفزيون ما في, بالعكس في فيو الصبح على البالكون وكل المنظر الحلو. شاتو دو لالوار هي اكسبيرينس, فيكم تفوتوا على جوجل وتقولوا اي شاتوات بدكم تعملوهم, اي مناطق بدكم تعملوهم. نحن اليوم قاعدين بشاتو, هن القصوره الفايف ستارز, هن قصوره مش تبع الدوله, انديفيدجوالز ومعمولين اوتيلات. فهيدا واحد منهم, شاتو اوتيل ذا هول اكسبيرينس. صورنا لكم اياهم قبل شوي الشاتو, هلا بكره بنرجع نصوره. ومن هون فيكم تقولوا بنهار فينا اعمل ثلاثه, بنهارين فينا اعمل سته, فينا اعمل ثمانيه. وشاتويات القصوره تبع شاتو للوار, منطقه الوار او الواري تقريبا بالميات. إذا عملتوا 20 عملتوا 30 بتكونوا صورتون, كل واحد منهم بتقولوا بدكم ساعتين, بتفوتوا من درج بخلصوا من درج. نحن اليوم محظوظين رح نكون قاعدين بهذا الأوتيل العظيم, هاي إند, 5 ستارز, فيري لوكجوريوس, رومانتيك, كل شيء لازم. وعشاء مع شيف إتوالي ميشلان, 1 ستار ميشلان, ذا هول 5 أور 7 كورس ميل. رح نعيشهم مع بعضنا, رح تشوفوا الهاي إند فرنش كلاس إند كويزين. اليوم على الغداء شفنا الأكل التقليد القديم اللي من 400 سنة, اليوم رح نشوف الجيد ميشلان, هيدا أهم جيد بالعالم اللي بيحط ريتنج للمطاعم بين نجمة 2 و 3. اليوم عنا نجمة وشغلة كتير مهمة مثل صاحبنا علان جعام. رح نتعشى ونعيش كل الاختبار والإكسبيرينس بهذا النهار العظيم, وبكرة الصبح بتشوف الترويقة كيف بتكون, الوعي, صوت العصافير, درون أكيد وغيره. ميشن نيتشر بتكفي. نرجع على الأوضة, أوضة عظيمة, الأوتيل روعة, الريحة قد ما بدكم, وعندهم إنترنت سوبر سريع, أبلود 15 ميجا بايت, يعني أسرع من كل الأوتيلات اللي برمنا عليهم لهلا, وخاصة بقلب باريس بقلب العاصمة. من بعدها عشاء اليوم رح يكون يمكن أهم عشاء بكل السفرة يلي هو إتوالي ميشلان. هيك النبيد رح نعيش سوا الاختبار من الأول للآخر. رح ننبيد أكيد من المنطقة فال دولوار بالأول, رح اتاكد انه اذا عندهم نبيد لبناني, هلا بنشوف. والمنيو اليوم رح يكون تقريبا 6 اور 7 كورس ميل مثل ما دائما بنعرف, وبتبلش اكسبيرينس ساعتين وشوي اكيد. فيري اكسايتد,
هل عندهم نبيد لبنان او لا واقفين مع الاعلان. على الغدا تعرفنا على نبيد حبيته كتير شينو، دونك راح ارجع اخذ شينو 2009 بلون مونتو دومين دو لا نوبلي 2009 يعني 13 سنة شينو it feels good. جمالاً بريستوران إتوالي منو ديكور الأساس، يعني ما بتلاقوا ألوان ما بتلاقوا تابلويات، بيكون القصص كتير سامبل. هون الحلو فيه أنه إزاز كتير بتشوفه برا بالنهار، هلأ بالليل لا، بس لأنه عتمة برا واضح أكيد فكروا فيها أول شيء لك تفكر فيها، فركب كتير مرايات من جوا، فهون عم بتشوفوا قضوية قضوية على الطاولات، كيف ما تبرم العين بتشوف كمية قضوية عم ترجع عن جديد عن جديد عن جديد، كيف ما تمشوا بتشوفوا حالكم وبتشوفوا هالطاولات عم ترجع تزيد، بتقف بأول محل لآخره كأنه في 500 طاولة قد ما في مرايات، من ميل مرايات من ميل إزاز بفرجة لبرا، كتير خشب لون واحد ما في عدة ألوان، وبعدين بنوصل على الطاولة، الطاولة في الترتيب الفوطة مرتبة وعنا الكبيتين. شغلة تانية صار بتفوت على ريستوران التواليت بتطلع بالكباية، كل ما كانت خفيفة كل ما كانت أغلى، بعدين علومية صغيرة بتطلع هون اجمعنا على الطرف مكتوب ريدل، دونك ريدل كتير خفيفة هاي كواليتي كتير غالية، وهولي ما بحطوهم بحيال المطعم لأنه كل كسرة بحق عشا، فاللي عم بيجي ليون جوا لازم يكون كتير مرتب. من بعد ما ينجلوا إذا انتبهتوا ولا لمعة، فبيجي الميدوتيل يلي بيحضر المطعم قبل ما يستقبلوا الناس، بيرجع بحفهم بينظفهم وحدة وحدة طالما يكون عليها ولا أصبع ولا دبغة، وهول التفاصيل الصغيرة اللي هي من ميل حل محل محل اللي بتعدموا المطعم مرتب. فتح بال 2020 اليوم 2022 بيناتهم يمكن 6 شهور تكسكير وكوفيد، وأخذ دغري الإتوال تبعه، يعني شيف صيته حلو قديم عتيق معروف بيعرفوه الجيد ميشلان، وأكيد راح يكون شيء عظيم. L'idée étant une balade en Sologne, dans le Val de Loire de manière générale, avec des arrêts entre les champs, les jardins et la forêt, évidemment, le tout sous les mains de Frédéric Calmels, notre chef. Vous avez deux façons d'aborder la soirée en quatre ou en six étapes. Ce sera à vous de nous dire si vous voulez faire la petite ou la grande aventure. Vous nous le direz par la suite, après avoir pris connaissance de tout ce qui vous attend. Dans tous les cas, on commencera avec un poireau. La Sologne a de très beaux champs, dont les poireaux font partie. Poireaux grillés au feu de cheminée, on a une belle cheminée à côté que peut-être vous avez déjà découvert, c'est possible, accompagné d'esturgeons fumés, car en Sologne, on va avoir aussi du caviar. Mais on s'est dit que c'était assez malin d'utiliser le poisson dans son intégralité, si je peux dire. On a trouvé une personne qui utilise ce dit poisson. Ensuite, c'est la lotte qui est juste ici. Lotte qui sera, je l'espère, plat signature de notre chef, car c'est un plat qui est au menu depuis l'ouverture du restaurant. Certes, on va pas se mentir, on est tout jeune. On a ouvert il y a à peine un an et demi, mais quand même, c'est le seul qui est toujours à la carte. Mais qui n'a eu cesse en tout cas d'évoluer, d'être rectifié, pour presque atteindre l'excellence, ça je l'espère. Ensuite, ce sera une halte seulement pour le menu 6 étapes, avec le homard, qui n'est, malgré les apparences, pas la star de ce plat, mais c'est plutôt la courge butternut, confite au whisky, accompagnée de graines de courge, mais surtout d'orange, qui vient pulser et rafraîchir l'assiette. Ensuite, le chef a voulu faire plaisir à tous nos amis soloniaux avec de la chasse. Un col vert. Chassé, soloniaux, associé au chou rouge. L'idée étant un petit peu comme un monochrome, presque un tableau, dont on découvrira les couleurs tout à l'heure, bien sûr. Ensuite, c'est nos ruches qu'on a voulu marquer, parce qu'on a quelques ruches dans le domaine. Malheureusement, on a une production très petite. Heureusement, on a trouvé un miel soloniaux de tournesol. Donc on lui rend hommage à travers une meringue, rafraîchie par de la sauge, du jardin, également du citron. Et pour les plus téméraires qui iront dans la grande dégustation, c'est la pomme, la reine des rainettes, qui est associée à des bières de courge vernie. J'insiste bien sur des, parce qu'elle va être utilisée à diverses étapes de la fabrication de ce dessert. Pour cuire les pommes, ce sera la blonde, la crème glacée de la brune et la bière ambrée pour une émulsion. Ça va être un dessert assez clivant, si je peux dire, très peu sucré, cuisiné, avec des goûts affirmés. حسب نبيد تغيرت الكباية كمان كتير خفيفة. Merci. أغلى من هديك. هون وصلنا على ماركة اسمها شبيغلاو، غير نوع. رائع. On va faire une première halte
dans les champs, avec les graines de chanvre, juste ici, associées aux chèvres cendrées, un produit fortement solognaux et du Val-de-Loire, de manière générale. Ensuite, on va poursuivre avec un classique, peut-être la betterave, mais ce sera la betterave jaune. Ça, c'est un clin d'œil à nos jardins, bien sûr, avec un condiment aigre doux. Et on va terminer juste là avec le radis beurre, mais comme le chef l'entend. Je m'explique, il fait un beurre avec du pourpier, une petite plante qui ramasse au pied des vignes et qui a un côté naturellement salé. Du coup, on a fait un beurre associé au radis, ça fait presque un radis beurre. Je vais lancer le six course meal, dès qu'on fait l'entrée, ou l'amuse-gueule, ou l'amuse-bouche, qui est l'aide, qui بتعرفنا على الشيف او على الدايركشن تبعه اذا بحب الديكور اذا بحب الفليفرز دونك صاروا 7 اجمالا في البري ديسير يلي هو بيجي قبل الديسير صاروا 8 في اللي بعد الديسير اللي بيجي مع القهوه صاروا 9 في بالنص مرات بيكون في شيء اسمه اوترو نورمان او بتكون هيك ديجستاسيون هيك لقمه صغيره بالنص صاروا 10 فالسته بيكونوا اكثر بكثير لانه هي قصة هي سفرة بتصير تروح على الطريق هون بلشت تحس بأنجو أسيدجيري بلشت تحس بحموضة قوية بفليفر نظيفة ما في كريم ما في صوص ما في عجقة حسيت أن الشيف بحب ياخد البروجي ناتوريل بحب ياخد الطبيعة ويركبها بقلب طعمات وهيدا من أول لقمة ناخد التانية زينتها حلوة الديكور تبعها حلو بحب الخضار كتير نايس تكستشر من بسكويت اللي برا هالفريشور الموجودة هالفريشنس الموجودة كتير and again انجو اسيدجيلي بحب الاسيدتي الحلوة منخلص ب a note of sweetness fresh vegetables بكل الموضوع بلشنا من الطبيعة نكفينا بالطبيعة من أسيد لسويت بحضرنا على شرح what to expect وبعتقد رح تكون رائعة. Voici une des dernières créations du chef, c'est le poireau. Poireau solognon. La sauce que je vous verse, c'est pour représenter le ver de poireau qui sort de terre. Et à droite, c'est la terre qui est imagée avec le poireau brûlé. Donc on utilise vraiment toute l'intégralité de ce produit. Mais plein de choses vont se cacher. Diverses couches, avec le blanc manger des surgeons fumés, dont on parlait tout à l'heure, les graines de tournesol comme un condiment, et aussi du poireau frit, pour apporter un petit peu de croque. T'as facile, mais café on maquine. Il y a le mal de graines, il y a le sekin, le chino, et tout le tafacile et le mal. Après, le zibde, il y a le manger de l'hôme, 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 أو دايبة تفرق كتير وبعدين عنا الخبزة ساوردو أكيد كريسبي كرانشي على الطرف وبتبلش الاكسبيرينس هون هيتا نكفي هون في ناس معقول تقول صغير بس ما شبعت هي منا هون تا واحد يشبع رح نشبعك anyway ما قلنا رح ناكل 9 مرات 9 صحون بس هي التفاصيل إن كان هون البوارو محمص مشوي تذكرنا بالأرض بعدين عنا عدة أنواع إن كان محمص إن كان مسوس مع استيرجون eggs of استيرجون سوري ما بعرفهم بالعربي بعتذر أوف من تحت تقعد على اللسان طرية خفيفة عندما بتبلش التكستشر تقسى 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 لحد يطلع فوق محمصة مثل كورن فليكس and then smokiness بتعبي الراس بتعبي المنخار بدي جسمي عم بيقول لي بدي لقمة بعد بدي لقمة بعد ما شبعت ما قديت simplicity redefined تعطيكم اكسبيرينس هيك تحس انه وفي نفس مرات كتير واحد بيكون عم بياكل شيء كتير مرتب وكتير مهم وكتير غالي بس بيقول نقص شيء هالشغل اللي ما بعرف افسرها بس نقص شيء نقص شيء نقص حياة هون مش نقص شيء كل تفصيل كل حبة كل جران اوف قصة كبيرة بعدنا بالأول
الزبده. نحن بالكلتشر تبعنا الزبده هي الشيء اللي بتفتحوه بتجيبوه من السوبر ماركت بتحطوه بتعملوا فيه بيض مقلي. لا الزبده بتتاكل شقف. الزبده قصه كبيره. الزبده فن. الزبده اكبر بكثير من هذا الالومنيوم فويل العلبه تبع السوبر ماركت. فالزبده بتتاكل هيك وبتحسه بملوحتها دميسال، بتحسه بطعمه الحليب وطعمه الطبيعه وشو اكل البقره. هاي الزبده. Poursuivons avec, comme je vous parlais, d'un plat presque emblématique. Notre chef, c'est la lotte. Pour la cuisson, déjà, mais aussi pour ce qu'elle comporte. Vous allez avoir une robe de radis blanc, mais qui va cacher quelque chose d'intéressant. Sous son jupon, un condiment très acidulé. Pourquoi ? Parce que la sauce, comme vous voyez, elle n'a pas que l'air gourmande. Très gourmande, crème entière et huile de colza. Une ode à nos champs, qui se vêtissent de jaune, printemps venu. L'idée est d'équilibrer tout ça, entre le condiment et le côté gras et gourmand de la sauce. Si jamais vous en voulez un peu plus, n'hésitez pas. بنكفي كمان على سمك هالمره لوت او مونك فيش. اذا انتبهتوا في صوص لونه شوي اصفر مبين مثل هولندايز. منا هولندايز منا مايونيز. فيها كتير كريم، فيها زيت اكيد هيك دسمه منيح. خلينا نفوت بالتفاصيل. معلقه سكين شوكه كمان دوغرين. كيف هن محطوطين هون لازم يصيروا بعدين بالصحن، يعني ساعه حدا بيخلص بيرجع بيحط هيك هيك. في مدرستين، في المدرسة اللي بتحط الشوكة لتحت وفي الشوكة لفوق. لتحت ليش؟ لتقدروا تقروا مين عامل الشوكة. هيك بيعملوا بفرنسا. فبالاخر ساعة الواحد بيخلص بيرجع بردهم مثل ما هن بهالطريقة. اختراعات كتير وناس بتخبر وحطهم اكس وحطهم ما حاش تحطوا هيك بس هيك. تنفوت. السكين اللي حطيناهن ما بيقص، يعني ما لازم يكون مثل سكين الحديد تبع قبل شوي. ما في شيء بتقص بالسمك، بدنا ندفش بس. يعني بتنقص بطريقه كثير هينه بسهوله، بيتبعدوا عن بعضهم. سمكه مستويه نص بعدها هيك فريش سينيونت اذا فينا نقول. نحط الصوص عليها. سوشي ستايل. اوف شو طيبة. سوشي ستايل. منا دلعة، منا اوفر كوكت، منا بيضة من جوا. يعني انتبهتوا لمعتها مت كأنه بعد منا مستوية. تركها على طبيعتها. الصوص مهمة، يعني مايونيز بلا البيضة كريمي. سيمبل سموز اسيديتي بالاخر. فينيجر هيك في اسيديتي كثير قويه على الزلايم. اوف تشيرز بطل الزلمه. Alors poursuivons avec le homard. Homard bleu qui reste un joli support pour la courge butternut. Courge qui va être confite au whisky, mais pas que. Vous allez la découvrir aussi en graines. On utilise des graines pour en faire un praliné, mais salé. Ça qui est intéressant, ça prend beaucoup de place en bouche avec un jus de homard, d'où l'intérêt de rajouter de l'orange. Condiment à l'orange qui va venir, encore une fois, comme le condiment acidulé tout à l'heure, équilibrer le plat. Peut-être un des secrets du chef, une trame acidulée. Poursuivons avec le plat principal, le canard de chasse Solonio. Sans blague aucune, il faudra faire attention car il peut peut-être y avoir un plomb à l'intérieur. On fait attention, mais ça peut arriver, sait-on jamais. Vous avez le filet, servi sur la cuisse, confite elle-même au jus de canard. Et à côté, qui l'accompagne, un condiment au chou rouge et vinaigre balsamique de pomme. Pour ce côté un petit peu gourmand, acidulé, on accentue ce côté légèrement sucré, naturel du chou. Et à côté, c'est pas de l'ail, ça va être de l'échalote grise confite pour agrémenter le tout. On reste dans la gourmandise. Le jus, n'hésitez pas à en abuser. Là, ça s'est un peu de temps, on va café. Après choix, on a le lobster, on a le café, on a le canard. تغير السكين، صار بدنا سكين بيقص. كانار دايما أحمر من جوا. في حده بلساميك فينيجر صوص. عنا أسيدتي، عنا سويتنس. عنا بيوتيفل تكشر أوف ميت. حموضة قوية. سويتنس. وقال شغلة مهضومة. انتبهوا هيدا مصيد بالبارودة إذا في شي جوا. حبيت الفكرة.
Interesting smell. خلاص ملا قصة. الكنار الحلو فيه انه منه طاري كتير قاسي بس ما بيعلك. هيدا الرابع بلا. بنكون خلصنا العشاء الاساسي وبعدين في اثنين ديسير. واكيد مثل ما قلت لكم قبل الديسير هلا بده يجي شيء. Et là, on va poursuivre avec le miel. Sans surprise aucune, parce que c'est quelques alvéoles que vous allez avoir dans l'assiette qui vont être sculptées dans de la meringue. Meringue éphémère, vous allez me dire, la meringue, c'est éphémère. Certes, celle-ci est très éphémère. Un petit peu comme une barbe à papa qui disparaît en une demi-seconde dans la bouche. Dedans se cache tout plein de choses. Vous allez avoir une glace au miel, une sauce aux notes de miel, de citron, mais également de sauge, le tout avec quelques notes de pollen. ça بتقولوا مورينج بتقولوا شيء لونه ابيض مورينج يعني مثلا مثل الجاتو مونبلان هون عم نحكي عن عسل تقلدوا العسل وعملوا مورينج لونه اصفر انفيوزد بعسل اسمعوا صوته شوي مثل الهوني كومب الشوكولا اللي بناكله Very light, non-chewy, non-sticky meringue. بقلبها في surprise, surprise. Pollen. طعمها كتير حلوة من العسل الطبيعي اللي منه sweet. If this is a gourmet dessert. Soft. Smooth. بعتقد فيني أقول إنه هيدي بكل ضمير بتربحها كل شيء اكلنا قبل مع انه كل شيء كان كثير طيب بس هيدا اورد ويننج alors et voici les pommes ça va être des reines des rainettes travaillées avec plusieurs bières de Courchevernie la blonde pour cuire les pommes l'ambrée pour faire une mousse des plus aérées et à l'intérieur une crème glacée à la bière brune l'idée étant que c'est un dessert presque pas sucré assez clivant et qui joue avec les amers. Alors je me présente, je suis Frédéric Almels. Je viens d'un petit village dans le sud de la France, dans l'Aveyron exactement, dans le Massif central. Voilà, je suis ici chef aux sources de Cheverny depuis l'ouverture il y a 2 ans. Avant cela, j'ai travaillé plus de 20 ans sur Paris, dans des belles maisons. Donc, voilà. Et, voilà, aujourd'hui, j'ai le plaisir de vous faire découvrir le favori aux sources de Cheverny. Alors moi, aujourd'hui, je me suis beaucoup centré sur le travail des légumes, associé à un élément fort qui compose notre territoire, c'est la forêt. Donc voilà, j'ai essayé d'appuiser beaucoup d'inspiration dans la forêt, avec les plantes qui poussent, des petits arbustes, des choses qu'on peut trouver dedans. Et voilà, donc après... j'essaie de mettre la forêt dans le cœur du propos du restaurant. Après, les cartes, elles changent surtout en fonction des saisons, mais des produits. Après, j'ai des produits phares que j'aime à garder, comme par exemple la lotte. Ça, c'est un peu un plat coup de cœur, donc je le garde. Et puis après, je brode la carte avec les produits qui arrivent. Bon, avant le poireau, j'avais du fenouil. Avant le fenouil, j'avais de l'asperge. Donc voilà, et c'est des choses comme ça qui, en fonction des produits, que je découvre, où, voilà, j'ai déjà en tête une tomate pour le mois de juillet de l'année prochaine parce que j'ai rencontré un producteur. Donc c'est surtout des rencontres avec des gens qui font et des beaux produits qui font que la carte. Donc je ne peux pas promettre parce que c'est compliqué, c'est plutôt une inspiration à l'instant en fait. Voilà. Good morning, good morning. اليوم أول نهار منوع فيه البرد كسر شوي. وعينا ظهرنا لبرا ما بتحسوا هيك أزأزوا ولا دينيكن ولا سنينكن. وعي رائعة بنومة بتعقد. كان التخت كتير مريح القعدة كتير كوزي النومة
بيوتيفل. والوعي مع صوت الطبيعة، صوت العصافير، فتحنا الشباك الباب وظهرنا بلشنا نتمشى، صار يطلع هلا بيطلع الضوء بعد شوي بعد شي ربع ساعة. زيت المطعم اللي تعشينا فيه امبارح اتوالي ميشلان هو زيته اليوم، الترويقة فيه، الازاز على الاطراف، ريفلكشنز لبرا، الضوء الازرق والسما اللي عم بتبلش ياخذ لونها، ترويقة كلاسي هاي اند عروي، اول ترويقة هيك رواق بكل السفرة. ومنقلع نهار شاتو دو لوار Day 8 Mission Nature، مشوار بكفي. انواع الجبنه اللي عندهم اياها عظيمه، الجامبون، السومون، مش بس هيك كانوا عم يحكونا امبارح على العشاء عن عسل بيعملوه هون، عسل كميات كتير قليله. انتبهتوا؟ وفي اول مره بنشوف عسل بهيك لمعه بهيك لون، هي انا اول مره. من ميل قاسي، من ميل كريستاليزي شوي، من ميل طري، فعم بزحط على السكين. هذا بينعمل هون. سيمي كريستاليزي، شوي مرمل على اللسان، ما بتحسه ابدا بحلاوته، حلاوته خفيف هيك، خفيف خفيف كمان بتشربه شاي الصبح. فيري اروماتيك، طلع عبال منخار. او ماي جاد، وقف كل شيء. هيدا كتير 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 طيب، كتير طيب. طعمه وزيت اساسا اذا بتحملوه بتحس انه في فرق، لانه بين هيدا وهيدا في فرق شي 400 جرام. كيف شو بدها؟ بدها شوية زبدة. الزبدة قصة، الزبدة انجويمنت. الزبدة مش الزبدة تبع السوبر ماركت بتستعملوها مع البيت، الزبدة قصة دومي سيل. بعدين الكريم اللي عندهم اياها اللي هن حاطينها هون، بين شوي مثل المايونيز بس برا البيض، مثل كريم فريش. رح نحط له موتار دانسيان. كترون ما تخاف، بيعطوا الطعم. كملت الخبزة بالصوصات اللازمة، وهلا عليها شقفة جامبون، شقفة تانية الفرنساوي، ان ساندويتش دو ريف. ما بقدر اوقف. بعد ساندويتش تين جامبون نين سومون، ما بقدر اوقف. واذا طلبنا البيض من المطبخ، سوبر بافوز، بافوز يعني ووتري على الاخر، مع الجبنه جوا غريير رابي، ريل تشيز، مش مغريت موتزاريلا، ريل تشيز. اف اف شو هي؟ اف ساوتر كريسب بيكن. اميزنج اميزنج غورمي ايجز. لك ولا غلطه، واحد بيوصل لهون بيجي بيرتاح، بيتعشى، بيوعى، بيتروق، مش عم بيروح بينام، مش عم بيوعى جوعان، مش عم بيتغدى، بتمشى بالبارك، بيعد الشجر، سبا. خلينا نلغي كل شيء، نعمل سبا اليوم. لا ما عم بيقبل.
Je suis Pauline Troplon, je suis responsable marketing et communication pour les sources de Cheverny. Rez-de-chaussée du château du Breuil. Donc, le rez-de-chaussée, c'est un ensemble de salons en enfilade, comme les châteaux d'époque. Ce château-là date du 15e siècle et il a eu des rénovations au 18e siècle. Aux étages, on a des chambres, pour le coup, c'est la partie hôtellerie. Mais le rez-de-chaussée a vraiment été choisi pour rester des salons de vie. Donc là, on a un salon pour les jeux. On peut venir en famille, jouer une partie d'échecs, jouer aux dames, jouer au baby-foot ou encore derrière au billard. Un peu plus loin, on a un salon de musique avec un piano à queue ou encore un tourne-disque pour pouvoir passer des vinyles. Et un petit peu plus loin, quand on continue la balade, on arrive sur le spa Baïko Dali. بنسميهم نهارين رياحة إذا بدكم، بنسميهم نهارين تتعلقوا بالطبيعة، فيكم تسموهم نهارين تكتشفوا الأكل، فيكم تسموهم نهارين اللي بدكم إياه. النومة عن جد فعلا كانت عظيمة عظيمة، الأكل روعة، السبا هلا شهينة، حسيت إنه إف يا ريت كان عندي وقت أكثر تنقضي نهار جديد هون. تمشي بالشجر بهالغابة، هالبيوت القديمة بترجعكم تقريبا 400 ل 500 سنة لورا، وبعدين بتوع الصبح بتشوفوا الضوء، الهواء، المي، العصافير، بتحسوا حالكم connected مع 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 الارض. فعلا experience بتنعاد اذا حدا عم بيقول هيك to disconnect from المدينه والعجقه والخبصه، بيجي بيقعد هون يومين بيرجع جديد. Au sens de Cheverny, on a deux restaurants. Ici, on est dans le premier restaurant qui s'appelle l'Auberge. C'est une cuisine familiale au feu de bois. Beaucoup de plats sortent de la cheminée. Et le chef Frédéric Almès a choisi de proposer des plats réconfortants, des plats qu'on aime savourer en famille le dimanche autour d'un bon verre de vin. L'architecte Yves Collet a construit ce hameau du Marais comme un petit village de cabanons qui s'inscrit dans son territoire parce qu'on y retrouve vraiment l'inspiration
de l'architecture locale. On a des toits en ardoise, des toits en tuiles, des toits en zinc. Et c'est vraiment l'inspiration de la région qu'il a pris ici et qu'il a remis sur le canapé. نحن عم نفكر كابلز وقت ما وصلنا اكيد لانه انا ونال هون بس نسينا الاولاد ومنشان هيك عملوا هيدا الفارم الصغيره كرمال الاولاد فهون الاولاد بيستقبلون بحبون ويلكم ففينا شي نهار نفكر نرجع نجيبهم لهون بحبوا كثير الحيوانات وفيهم يركضوا ينبسطوا يلعبوا بهالمساحات الخضراء الرائعه نحن نكون بسباط الحلو هون احترام الطبيعة المطلق يعني في شغلة كتير حلوة جازون كتير قليل كتير استعمال للبحث وعنا كتير مالش عم نشوفهم وين ما كان في دايما كل شيء عم بجرب يقلد الناتور إذا بدك سو هون مسميها نحنا landscaping natural مقلدين الطبيعة بكتير أشياء بالتفاصيل الدقيقة بالشوى تبع الشجر بالشوى تبع المالش على الأرض حتى كتير حلو هونيك كان في مطارح طيحطوا اشي على الارض جايبين الفواكه اللي بتقلب الطبيعة لما تروح كيف ما كان هن ground cover هول اشي كتير متعلم منهم landscaping كتير مينيماليست ترندي لانه استعمال الجراسز يعني الاشياء بتشبه القمح حاليا كتير ترندي لانه كتير حلوة زيادة على الفكرة في مطارح بتشوف مثل جازون مكفشل هو تما نزرع جازون عم نخليها مثل بريري وعادة فيك تمشي وتتمشى من دون ما تكون عم تزرع جازون تأذي الطبيعة وين ما كان نحن عم نتمشى بنشوف مثل بسان ورانا كمان اللي بيقدر اكيد مشكلة عالم فيها تكون عندها مطرح كواندو او بسان هول كتير مهمين للطبيعة العصافير فيهم يجوا يشربوا وكتير مهم للحشرات اللي منيحة بتجي وبعدين لوحدها بتصير هي عم بتقاوم بالطبيعة بنكون عم نحترم احترام مطلق اللي بيقدر يعمل بسان بحيلا مشروع يعمله C'est vraiment une suite signature où on vient pour se prélasser pendant quelques jours où on est coupé du monde si on le souhaite en tout cas Et on y trouve un bain bouillonnant sur la terrasse qui est vraiment exclusif pour cette suite-là. Donc voilà, c'est un petit cocon au milieu de la nature, sur le lac, qui a vue sur tout le domaine. Et merci, on est ravis de vous retrouver prochainement aux sources de Cheverny.